Mae'r holl longau wrth y cei yn llwytho. Pam na chai fynd fel pawb i forio, dacw dair yn dechrau warpio ac am hwylio heno i byrcyn het Bordeaux a wiglo. Tog dal stem ar bach i'w tywio, golau gwyrdd ar waliau wrth fynd heibio. Pedai'r llong wrth angor yn yr afon, aros teid cyn mynd tan gastell Narfon. Dacw bedwar gola melyn a ryw gwch ar gychwyn, clywed sŵn y hwyfau wedyn. Tog daw stem ar bach i'w tywio, golau coch ar waliau wrth fynd heibio. Olaf ym mhob llong ar hyd yr harbwr. Oes na le i hogyn fynd yn llongwr, a chael sbleisio raff a riffio, a chael dysgu lliwio, a chael mynd mewn cwch i sgwrio. Pam na chai fynd ar ddynion dros y